Biar tuh jeng Tati nya ndak dapat DP warisan dan dia ndak dapat beli nggak warung. Iya toh? Ya dah tobel, mau dikasih sesuatu yang baik kok ngomongannya negatif mulu sih. Gini loh ya, Inyong tuh punya bukti rekaman otentik ye. Mau dengerin gak rekamannya? Komplit, lugas, lantas. Wes gendang puter. Tapi itu justru tujuan saya sebenarnya. Makanya saya mau nikah sama bapak tua itu. Biar saya bisa kuras abis tuh seluruh hartanya. Alah, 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 alah. Ayo itu yang tak butuh. Gitu sih. Pacarnya ya? Iya biasa, pacar kangen. Ya wes, Mbak, ini mau beberes dulu ya. Mau pesan apa lagi, Mbak? Gratis lah, gak apa-apa. Boleh deh gado-gado satu ya. Oke, siap. Silahkan dinikmati. Telepon lagi juga boleh. Be, jalan be. Jalan pulang. Jalan ini masa mau jalan ke Parung hari babe? Bilang dong, lu jangan marah-marah begitu. Ishak. Sekak. Ishak. Kok ngajarin, nak? Itu di jalan tuh. Be, kuda catur tuh jalannya L bukannya lempeng. Kudanya udah sehat. Ya ampun. Be, ini catur bukannya lalu lintas. Tahu, aku juga bingung. Oh, jalan. Jangan mainin pionnya, mundurin. Jangan mundur, tuh kuda belum pakai kaca spion. Ini lagi spion bak bawa catur. Aduh, kenapa jadi berisik begini sih? Saya teh jadi nggak konsentrasi, euy, liur. Denger ya, ini yang main gua sama si Oni, ngapa jadi lu yang ribut sih? Babe, Pak RT, kita cuma nyemangatin biar heboh gitu loh. Males gua main udah, males ogah udah. Ayo be, bentar lagi be, ini kan belum kelar be. 3 langkah lagi tuh. Bodoh amat, 10 langkah kek. Ini berhenti mainan beginian dah. Di mana-mana gua main nggak pernah ada yang berisik begini. Ih, Babe, main caturnya arogan. Benci lu pada cewek dulu, nenek-nenek. Be, ini teh berantakan begini simbol. Kalau catur sudah berantakan begini, itu teh ibaratkan rumah tangga tanpa cinta. Sepakat saya. Buh, ilah ceramah depan gua. Tuh bilangin tuh bos lu. Be, bener apa kata Pak RT. Kayak si Yuli tuh. Sama Babe tuh perhatian, kemudian katanya cinta, bohong tuh Be. Apa lu bertiga udah tahu di kantong gua. Katanya lu dekat, ya kan? Ya. Ya, ya lah lu. Enggak. Kadal hijau juga lu bertiga lu. Bukan masalah kadal hijau, Be. Yang namanya cinta itu adanya di hati. Nah, tetapi si Yuli ini mohon maaf, Be. Dia itu ngincer hartanya Babe. Betul. Punten. Saran saya mah mendingan Babe teh putusin saja si Yuli. Tidak usah menikah sama Neng Yuli. Apapun alasannya, apa yang gua kata ibarat kata ludah jatuh di tanah, nggak bakal gua jilat lagi. Saking baunya itu, siapa yang mau jilat? Be, be, be. Kita kayak gini karena kita udah nganggep Opa sama Jeng Tati itu saudara. Termasuk Babe, udah kita anggap orang tua sendiri. Jadi nggak mungkin jerumusin, Be. Yang berkali-kali, ini urusan gua, ngapain lu masih bilangin aja sih? Makan tuh kuda tuh. Elah, aduh, wajahmu tuh nggak usah dicantik-cantikin gitu, sebel aku. Lah emang nyong cantik loh. Kamu tuh mau ngomong apa? Oh, pasti ada maunya toh. Gini loh Mbak Tati, ibu-ibu sekalian semua nih, dengerin Inyong ya. Maksudnya Inyong ki baik, Inyong ora duwe maksud apa-apa. Inyong cuman pengen Mbak Tati tahu dan nggak boleh bapaknya Mbak Tati ki kawin karo calon kuwi. Batu apa? Heh, Ella, kamu pasti seneng kan sama Babe Mali? Pasti kamu kepengen dinikahin sama Babe Mali. Iya, biar tuh jeng Tati nya ndak dapet DP warisan dan dia ndak dapat beli nggak DP warung. Iya toh? Ya lah tobel, mau dikasih sesuatu yang baik kok ngomongannya negatif mulu sih. Gini loh ya, Inyong tuh punya bukti rekaman otentik ye. Mau dengerin nggak rekamannya? Komplit, lugas, lantas. Wes gendang puter. Tapi itu justru tujuan saya sebenarnya. Makanya saya mau nikah sama bapak tua itu. Biar saya bisa kuras abis tuh seluruh hartanya. Alah, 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 alah. Ayo itu yang tak butuhin. Ella, segera kirim ke WA aku. Iya, habis ini Nyong kirim ke sampean. Suwun ya, La. Sami-sami, Mbak. Jadi gimana ya? Ibu-ibu ratu gosip seantero raya. Gak ada niatan mau minta maaf sama Nyonge sing cantik cerita kie. Ki, tangannya Nyong udah siap disun. Jadi begini Ella, Torang mau. Inyong maafin, lahir batin. Torang mau. Nak permisi. Nak balik. Yang pulang yuk, aku nggak betah nih di sini. Emang kenapa sih kita pulang sekarang? Apa nggak besok aja? Pengen sekarang aja, Yang. Ya tapi kan aku punya anak mantu, harus ngobrol dulu sama dia, ngomong dulu, minta izin. Boleh nggak pulang sekarang? Soalnya udah sore, Yang. Ya udah deh, izin dulu sana. Jarwo! Anakku mana? Gua kemari. Ya, Be. Nelor mulu dalam lu. Ayo, Frank. Papa! Ayo, Mas, Ima. Pelan aja ngomong sama emak kayak begitu amat sih lu. Papa ngapain bawa koper, Pak? Gara-gara babe lu nih. Be, kalau babe tetap nekat nikahin ini cewek, saya mau pergi dari rumahnya. Pergi, sekarang pergi, pergi, pergi. Kok malah nyuruh, Be? Kan lu mau pergi, pergi. Emang gue pengen banget punya mantu lu, apa untungnya? Cuman bercanda, Be. Nih gue mau ngomong sama anak, sama mantu, sama cucu. Emak lu tersayangan gua nih sekarang pengen pamit mau pulang. Maksud gua lu doain. Di sono biar cepet-cepet nikah gua. Be, kok Babe nggak nanya sama aku? Apakah aku sudah merestui hubungan Babe sama wanita ini? Ayo dong Be, tanya, tanya Be, tanya. Apakah aku sudah merestui? Apakah aku setuju? Tanya Be. Tuh kan, Yang. Emang mereka tuh sebenarnya nggak suka sama Yuli. Ma, bongkar aja rahasianya, Ma. Apa yang terjadi antara dia dengan laki-laki lain? Emang apa sih? Orang Yuli nggak ngapa-ngapain juga. Diam, diam, diam. Babe, aku sudah memegang bukti otentiknya. Bukti otentik which is yang akan menunjukkan bahwa wanita pilihannya Babe itu bukan wanita baik-baik. Dengerin itu suara. Kuik, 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 kuik. Lebih pentingin ke duit ya, Mbak ya. Kan denger-denger bapaknya Mbak Tati ki sugih ra karuan lho, Mbak. Tanahnya akeh banget ya. Tapi itu justru tujuan saya sebenarnya. Makanya saya mau nikah sama bapak tua itu. Biar saya bisa kuras abis tuh seluruh hartanya. Itu bukan suara Yuli, Yang. Ini kan karena kalian semua nggak ada yang suka kan sama Yuli. Ini jelas-jelas suaramu. Ini direkam oleh Ella. Betul. Di situ ada saksi kuncinya, ada Aga, ada Ella. Kamu mau berkelit apa lagi, ha? Ternyata kau perempuan pembohong. Pembual. Yang ngomong gua diam aja lu. Pergi sekarang. Aku tak sudi melihat wajahmu seperti itu. Berangkat. Be, kenapa, Be? Nyangkut kali giginya. Berangkat. Udah jalan. Aku juga nggak butuh kakek-kakek tua begitu. Ih. Ya tua orangnya tapi. Apa ngomong apa, Be? Ngomong apa? Tuh, sekarang dia udah pergi. Ya sekarang penggantinya siapa? Lo cariin gua. Tenang, Be. Ada. Nah, begitu baru mantu gua lo. Siapa, Pak? Oma Glennon. Ibu-ibu, aku punya kabar berita yang hot. Panas berita nih apa? Nah, ini kabar berita masih tentang diriku sendiri. Tahu ndak? Aku bakalan tetap dapat warisannya dari Babe meskipun si Babe ndak jadi menikah sama wanita matre itu. Iya, bagus sekali. Nah, kamu bagaimana terang perencana itu? Yang Jeng Tati mau beli tuh warung Ella, Dang. Jadilah kan. Mesti jadi. Terima kasih lah Jeng Tati. Dah usai lah ya kita Ibu Eti. Oh, lah ayo jelas. Enggak. Ele, kenapa pula tak jadi nih? Alah. Jadi yang membantu menyelesaikan permasalahannya itu si Ella, which is Ella yang kirim, yang kasih rekaman pembicaraannya si Yuli wanita matre itu. Ya aku ndak bisa ngusir Ella dari sini. Berarti tuh Ella itu masih tetap berjualan di kompleks ini, Dang. Pun bagaimana tuh sampai suami-suami pasti masih bergoda-goda pada dia. Pasti dia nggak kenal siapa gua. Ella. Au, au. Kaget rupanya kau. Iya. Gimana? Bapaknya siapa sih? Ja, masa lupa. Aku datang ke sini mau nikahi kamu. Ini nggak ngerti. Bapaknya mau pasti gado-gado ya? Ayo, segala gado-gado tawarin. Masa kamu nggak kenal aku? Aku kan janji sama kamu. Ini nggak kenal. Baru kenalkan aku suamimu. Enggak, Inyong gak mau kawin sama bapak kayak.